Salvete, amici, Lucius sum, et vobis nuntio me tres cursus docturum esse mense Iunio veneunte. Principia linguae Graecae Latine docebo, nec non Apuleii Metamorphoses et Sermonem quotidianum Latinum. Alii aestivi cursus Augustini Confessiones, lingua Latina tironibus provectioribusque. Nomina date apud ancientlanguage.com. Gratias plurimas. Valete.